Asina ku luna pasá, ora ku Minister Bikker a kore bin Parlamento pa regla algun asunto pa loke ta entre otro bulletproof vest, asuntonan pa brandweer e autonan speshal pa nan i tambe a pone atenshon e ora ei riba e parti seguridat i riba kameranan. Anto a surgi pregunta si e kameranan aki den kuadro di seguridat riba nos isla si nan ta funshoná si òf nò. I debí ku e minister demishonario, señor Bikker e dia ei a duna un splikashon un poko vago riba esaki, ma hasi preguntanan por eskrito na dje, ku por sierto a tarda mas ku un luna pa por haña kontesta i awor ku e kontestanan a bin, no tin muchu kos den dje tampoko. Esensia ta ku e no ta kontestá klaramente riba kiko el a hasi ku e echo ku supuestamente el a bin topa un situashon kaminda ku e ta bisa i e ta blo kulpa eks minister Dowers djesaki ku e kameranan lo no ta funshonando òf lo a funshoná i awor no ta funshoná i e preguntanan ku mi a hasi na dje ta ta entre otro Kiko ta e situashon real? Si nan no ta funshonando, kiko ta hasi na esaki? Si el a sigui paga e kontrato na entre otro kompania òf kompanianan ku ta no solamente a instal'é pero ku tambe ta supervisá e trabounan òf ku a mester a perkurá pa mantenshon dje kameranan. I su kontestanan ta hopi vago, asta m'a pidiele loke nos ta yama un lòp, un inzage di dokumentonan den ful e prosesonan aki kon nan a bai. I loke ta kontestá en bes di bisa komo un minister responsabel kiko ta ful e situashon aktual i si tin kameranan ku ta traha i kon nan ta traha i si por ehèmpel tin un kamera room si tin hende ta vigilá esaki pa pa nos wak tambe e kontrato kuantu ta sali pa luna si si kameranan no ta funshoná paki bo ta paga e kontratonan aki etcetera etcetera. Riba esakinan nos no a risibí kontesta i mi por bisa ku tambe e Landsverordening Openbaarheid van Bestuur Tampoko e no duna mi un fecha ainda pa por haña dokumentonan aki pa wak. Pakiko e preguntanan aki? Pasobra den kuadro di kontrol di nos trabou, nos tin ku wak tambe ora bo tin prosesonan asina, si bo ta paga na kompanianan, si realmente nan ta hasi nan trabou òf si nan keda sin hasi nan trabou, si bo a para e kontrato i tambe naturalmente kon bo tin solushoná esaki. Pasobra no ta un sekreto ku tin yen situashon Kaminda ku ta kibra aki aya, propiedatnan di hende, ku turistanan tambe ta wòrdu, bo por bisa atraká, vandalismo, tambe aksidentnan ku ta sosodé. E kameranan aki ta hunga un ròl sumamente grandi si nan lo ta trahando pa bo por analisá asta por ehèmpel ora tin aksidentnan, na krusadanan, etcetera. Tur esaki ta e intenshonnan ántes ora ku nan a wòrdu instalá rònt Aruba. Kimen mi por bisa en brebe ku e kontestanan ku mi a risibí di minister demishonario Bikker no ta satisfaktorio. En todo kaso e lo por spera un ronda di pregunta mas pa por klarifiká mas detayadamente e kontestanan ku el a keda sin duna i dunando solamente splikashon di supuesto logronan ku e tin. Tambe m'a puntr'é riba e parti ICT pa loke ta kuerpo polisial, si pa loke ta e computernan, si e aparaturnan ku loke ta wòrdu traha kuné, kiko ta bai hasi pa kesaki, pa nan ta up to date, pa nan por hasi nan trabou. I tampoko e no a duna un kontesta drechi ku despues di kuater aña goberná, esaki tampoko e no a take care di dje.